Keluar lagi. Di gue. Awas lu, udah sama gue lu. Bikin-bikin nasib, nasib. Jodoh belum datang-datang juga. Saban kita ketemu perempuan, liwat. Ketemu perempuan, liwat. Kalau nggak kang tipu, mau nyolong. Gini nih sakit gigi akhirnya nggak ada ngurusin. Berantakan. Punya nirin atu-atunya yang kita harapin, yang kita andelin. Pakai nonton dangdut sampai pagi. Lagi dangdut mana yang main sampai pagi? Pimpinan siapa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah ya Rob, kasih hamba jodoh ya Allah ya Rob, biar nggak kesepian. Aduh, nasib, nasib. Mau ke dokter susah. Nasib dah. Tidur sama guling doang. Aduh, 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 aduh. Peruntungan gini-gini amat. Assalamualaikum, Pak Mir. Waalaikumsalam. Mamat. Ya Allah, Mat. Emang gue lagi kesepian. Rumah berantakan kayak kapal pecah, Pak Mir. Ya maklum, Mak. Punya nirin diandelin susah. Ya bini kagak ada. Makanya Pak Mir kawin. Kalau kawin ada ngurusin, Pak Mir. Kan orang Islam tuh mesti kawin jika mampu segala-galanya, ya nggak? Lo ngajarin gue, lu belum kawin. Badan sanggup kawin, Pak Mir. Cuman gini aneh belum sanggup. Badan sanggup? Sanggup kawin. Apa yang lo sanggup? Gini aja belum sanggup. Duit? Heeh. Kan nyari duit tiap hari. Tiap hari juga lagi nyelengin. Nanti kan kalau udah banyak baru mama kawin, ya kan? Iya. Ngomong-ngomong Pak Mir udah agak mendingan gitu giginya. Ya, alhamdulillah deh, Mat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Oh, udah baik ya. Udah agak mendingan gitu ya. Nyot-nyotannya sih, Mas. Nyut-nyutannya, nyut, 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 nyut gitu. Nafsu amat bilang nyut-nyut. Nyut-nyutnya gimana? Nyut, nyut, nyut gitu. Enggak, nyut, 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 nyut. Gitu. Nih Pak Mir nih, emak ngirimin ini makanan nih. Emak lu? Heeh. Alhamdulillah. Kalau gitu mak lu jadi orang baik. Baik. Biasanya ajak gue bengkali mulu. Kan gue sakit, dikasih kasih makanan. Iya. Masya Allah, gue doain. Iya, Pak Mir. Mak lu biar enteng jodoh, biar dapet Ya, laki, amin. laki yang kaya. Terima kasih, Iya. Pak Mir. Kan Nabi juga ngajarin. Hah? Kalau sama tetangga itu kita mesti baik. Nah, apalagi kalau dengar tetangga sakit. Hah? Kita mesti ini tuh, emak langsung tuh ngasih. Oh. Kalau orang tetangga sakit mesti ditengok. Tengok. Maka itu emak langsung tuh ngirim makanan tuh sama Mamat. Hebat Mm-mm. nih, lu Iya. hebat lu. Nih, aduh, mak lu ngerepotin. Tentunya kan bikin ini pakai duit ya, Mat ya. Iya, ada Siap ini, juga, ada mak lu. ya, minyaknya lagi tuh. Kompor diminyakin ya Kompor kan? diminyakin, Heeh, kalau masa gorengan mau diminyakin. Minyakin. Masa mau goreng sama Mamat dimandiin ya. Mandiin, masa goreng sama air. Pintar Mamat sekarang. Ya, kirim salam sama mak lu, makasih. Iya, Ya. Pak Mir. Nih, sekadar ya istilahnya tanda terima kasih gua sama dia. Ya, Benar, Pak. jangan lo nggak sampein. Iya, Ya, Pak Mir. makasih banyak. Sampein deh. Ini yang mau dibawa pulang? Serbetnya? Serbetnya, kalau bisa di, kalau saya ganti gitu. Hmm. Maksudnya ini serbetnya ini mau diganti, mau dibawa pulang sono. Mudah-mudahan gua nafsu, emang sakit giginya nafsu makan. Mau nafsu makan ya? Iya, nggak nafsu. Iya. Orang keteng ngebetnya juga. Tahu nih mau Tahu. ngirimin ini makanan nih. Iya, insya Allah. Iya. Kan kalau umpamanya katanya kalau gua nafsu kan enak. Enak. Jadi Gua bisa cepet-cepet siapa baik. tahu cepet-cepet baik, jadi baik tuh gigi, Gigi ya kan? juga baik. Gigi yang atas apa yang Siapa tahu bawah? ntar kalau umpamanya Ah. dokter udah Ah. datang kemari kan Datang. artinya udah baik. Udah mendingan, ya kan? Mendingan. Iya. Iya, udah mendingan. Jangan makasih mak lo. Ah, ya. bentar, saya bilangin deh. Mak, Kenapa, Pak Mir? mak lu mau matiin gue. Nikmatin. Mak lu mau ngeliat gue? Hmm? Kirim Masa orang sakit gigi dikasih kaca? Aduh. Sakit gigi dikasih kaca, Mak. Dikasih kaca. Eh, bukan terima kasih dikirimin makanan. Kurang gue gimana begitu? Enak aja. Kacang, Mak. Kacang, Mak. Ya siapa yang bilang karung, ini kacang. Di mana ada orang sakit gigi makan kacang, Mak? Mati dong gua, Mak. Duh. Bukan terima kasih dikirimin makanan kok ngajakin berantem sih. Eh. Sampein salam bukan salam perdamaian. Sampein salam berantem sama mak lo. Bilang sama mak lo. Ini nggak mau nih. Nggak mau. Brengsek lo. Sana lo. Ya. Kuntil sini lo. Sini. Eh, gendut. Buang dia sembarangan kuntil-kuntil. Udah, nunggu lo. Sini. Apaan? Sini. Mana tadi duit? Eh, duit lu masuk kantong nggak bisa keluar lagi. Lu tipu gue. Awas lu, gue bilang sama gue lu. Ada aja orang sakit gigi digodain, kasih kacang, nggak mau batu sekalian, biar gue gigi gue pada rontok. Eti, kasih juga batu. Mbak pulang. Bilangin sama mak lo, nih serbet sama tutupnya gue sandere. Sana pulang. Pulang lo. Mau diapain lu? Tabokin. Tabokin. Eh, Mir. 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 Lu jadi jago, Mir. Hah? Belum puas lu gebukin cucu gua. Kalau sarap diem di rumah jangan kemana-mana. Ini Ya, batu. sarap apa? Ini batu lu Tadi kasih gua. dikirimin kue, kirimin kacang, nolak. Sekarang dikirimin ini, masih juga mintanya ini dikasih, masih juga nolak. Lu mau gua sambet jidat lu? Coba aja ada tetangga bawain lu, kurang terima lu. Mentang-mentang lu banyak duit. Iya. Sarap jangan dipiare, gila jangan dipiare. Masa orang ngasih batu? Pahlawan dah. Gua kalau gila gua nggak kemari, Mir. Lu cucu gua lu gebukin. Enggak ada apa-apa, cuma digigit doang. Paksain lu. Lu gua apain lu? Gua nggak pukul lu, cuma digigit doang. Pahlawan, pahlawan dah. Cucu gua kalau kurang ajar, Mir, lu bilangin gua jangan lu ngegebukin. Iya. Nanti gua yang ngajar. Emang Gua nggak kasih sayang. makan? Gua udah gua kempanin, gua udah gua makein, gua nggak gebukin. Ngapa lu ngegebukin, Mir? Nasib gua sakit gigi dia makan gigi orang. Barang lu orang kaya lu, ha? Pantes lu nggak punya anak lu, orang sama anak kejam. Pantes bini lu minggat. Orang lu galak sama bini. Bini lu minggat gara-gara anak lu, tau nggak diusir mulu. Enak aja. Biar gua Orang. Ini gara-gara cucu lu ngelirik tau nggak? Lu berani mukul? Tangan, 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 tangan. Mak, lawan, Mak. Gua tonjok. Udah, Mak. Mak, Mak yang lawan, Mak. Lawan, Ini lawan. nenek-nenek lu rawan nih. Lawan, Mak, lawan, Mak. Lu langkain aja lu, Mir. Biar gua kayak gini, Mir, gua berani. Ini ngapain? Ini ngapain? Ini bukan ngapain? Ini nggak? Tunggu, Ci. Tunggu, Ci. Teman. Tunggu, Ci. Nyuci, emang gua orang di rumah. Lah ini dunungan orang rame-ramein. Lu pikir dunungan lu kalau semudah, sarap. Lah, lu sarap gua kok. Cucu Lu gua. bayangin aja, Mali. Masa gua dikasih kue ini? Yang ngasih siapa? Nih dia. Ya, kalau Ah, bikin emang- busuk deh nih. Kalau kue makan, Pak Amir jangan marah. Cobain, Mali. Cobain. Buat lu. Juragan orang biasa dikasih kue jadi berisik. Orang Iya. udah ngasih kue aja, Pak Amir masih nggak mau makan, malah ribut. Pak Amir bagaimana? Kurang terimanya dia. Nggak boleh begitu. Mengapa ini? Mengapa ini? Ini saya dikasih kue ginian. Dikasih kue, Pak. Lagu amat sih ini. Nah, kalau taksiran nggak bisa gosok batu, jangan suka yang nyanggupin. Ini lain lagi dia penirusannya nih. Kue. Ini urusan batu cincin. Saya suruh makan sama dia. Nggak disuruh. Ini Hah. buat gandilan kalung. Makan. Ah, nih gue suruh makan ini nih. Batu suruh makan. Iya. Batu suruh makan. Ini juga batu sama kata tape. Dari tadi. Dia Jangan minta. begitu dah lu, bagaimana sih? Dia kan lagi megijet. Sakit gigi. Kiki kan begitu. Ini juragan emang begitu yang nyanyiin. Saya disuruh sama Enggak. Ini nggak doyan kacang. Dikirimin sama ini nih, sama emak disuruh. Dikasih kacang kagak mau Pak RT. Yang katanya minta batu lah dibawain. Iya, dibawain batu. Eh kurang terimanya marah masa. Ya kan lo syarat berarti. Lah syarat apa gua kan lu yang minta, Mir. Ya masa gua minta batu lo kasih batu. Lah itu gua kurang baik nih kayak gini. Begini Ponyai. Gua nyai. Kita jangan suka Enak pada aja. ribut. Kita harus berbonisi. Bersilaturahmi. Kalau kagak bisa ngomong jangan ngomong, serahin saya yang ngerti. Berbonisilik si apa tuh? Bersilaturahmi. Berbonisilik. Berdomisili. Jadi yang bawa batu ini kemarin si Mamat. Ini disuruh sama mamanya. Benar. Iya benar, karena dia yang minta. Minta. Oh juragan yang minta? Iya yang minta. Juragan yang lagi minta batu emang begitu Oh, rumah. jadi batu-batu Pamir. Iya. Lu bawa. Ya. Batu Pamir dibawa. Batu punya dia. Suruh kemarin saya suruh makan. Oh, batu. Iya. Jadi batu yang bawa Mamat. Yang nyuruh malu. Iya. Nah kalau ini pun balem ngapa dia marah? Bukan lah kalau cucu saya digebukin, Pak. Ansip coba. Gua nggak gebuk maling. Ah, nggak gebuk apa ya? Lu cuma colek aja cengeng banget lagi. Lu emang udah jelek kolokan lu. Nah. Terus lamanya lu mau bikin ribut mulu lu. Orang manusia kan ini. Kalau bikin ribut di rumah orang berarti salah itu. Salah, mentang-mentang bayaran bulanannya lebih gede, Pak. Amir terus dia dibenangin. Pertama sebulan batu, gue dibawain kacang. Masa orang sakit gitu suruh makan kacang? Kacang apa kan? Kacang yang keras, kacang goreng. Kacang. Ah, Beli mahal-mahal. Kacang apa? kacang tanah. Kacang siapa? Oh, kacang nori. Kacang tanah. Ini kacang dia. Kacang kan? Kacang tanah, kacang tanah. Oh, kacang tanah. Suruh makan. Kacang sakit. Ah, kacang asin enak, kacang asin, nori kacang asin. Ya. Dia nambah. Iya. Udah, ini begini Pak Mir. Malu, ya kan? Iya, malu tetangga. kita ribut sama tetangga tuh. Kagak sama nggak malu. Ya dia mau. Lah dia yang bikin duluan. Dia mah, ya, Pantes malu. banget nenek-nenek malunya kagak. Lu udah tua malu kurang. Lah pikirin aja kalau dia salah. Ya yang namanya kesalahan kan pasti ada. Sekarang begini Jalan apa keluarnya, salahnya? jalan keluarnya. Kita rukun-rukun aja. Nah. Yang udah terjadi ya itu soal biasa. Yang belum kita rukun-rukun rumah tangga. Jangan sampai. Ya, tapi kita jangan sampai diinjek-injek dong, mentang-mentang dia orang kaya. Kapan gue injek Enak lu? aja. Ketahuin diinjek gede-gede kagak mau pergi. Saya kan mau baik, bawain kacang, Iya. jangan sakit kali enak, klutuk-klutuk. Yang kacang kagak mau. Gimana kacang bunyinya? Hah? Kacang bagaimana? Klutuk-klutuk. Ah, marah tetangga gua ketik-ketik begitu. Begini aja. Gimana RT? Mengenai persoalan ini yang Iya, enggak namanya ya bagaimana sih kalau tiap hari ribut mulu ini lagi namanya tetangga dekat. Nah, iya, malu bener, apa Pak RT. kata orang. Nah, makanya. Ya lebih baik kita adalah baik-baik saja. Coba coba coba. Iya, bagaimana? Salaman, salaman. Ini jangan suka nurutin dia, memang udah ketahuan emang lagunya begitu. Biasanya kalau anak cucu saya kalau digodain dia mah kagak, saya Orang digamparin kok. Cucu saya digamparin. Anak kebangetan kita sayang bang gitu ini akhir kalau kan dia begini nih. Iya, sayang sih boleh tapi harus ada Iya. batas. Jadi akhirnya ngelunjak sama yang tua ke lu. Ini yang salah mana ini jadi? Orang disuruh. Jadi orang ini maki-maki ya. Lu sih emang marah. Ini lagi belum Lu sih digambar, emang kan tahu lu sih kalau gede. gua ngomelin dia lu marah, lu bakal jadi anak walon lu. Ya.